Apa, Cak? Itu balanjo, nak. Balanjo? Banyak anggaran tau. Serius lah. MC Mart. MC Mart. Bakerindo, siko dapek, eh? Iyo. Lah, Cak, Cak, balik. Sakali ko lah. Sakali ko, gaya batua lah, no. Itu urang kelas ko. Serius lah? Murah. Iyo. Assalamualaikum. Iyo. Kama? Wah. Godang ati ko, Cak. Iyo. Awak tenggo sajo lah, Cak. Ambiak lah. Ambiak lah, banyak ah. Ah, lah. Banyak piti kecil, eh. Tolong dia. 95.000. Kurang duo. Kurang duo. Kurang duo. Cukuik tu. 79.000. Kurang. Hah? Kurang. Cukuik tu. Kajut. 50.000. Kurang duo lai. 7.000. Pas. Mari lu. Kajut kalau ndak ado piti tu, banyak-banyak mode itu anggaran ndak ado lah. Emang dari ateh emang gadang tu, angka bawah emang banyak potong itu, uang itu. Dari ateh gadang ka bawah. Iyo, agak banyak acok-acok potong-potong. Tingga sajo tigo lai. Tingga 3.000. Kalau ndak, Eh, apo eh, boh, boh kah? Iko anggaran kurang, borong lo barang. Eh, iyo, iyo, sado kah? Hah? Hah? Eh, ndak suap ko, Pak? Indak, mancukuik-cukuik nan kurang. Bagus. Hah? Ah, damai-damai sajolah. Hah? Tadi di balakang heboh masalah pilihan. Ini heboh masalah anggaran. Hah? Hah? Terima kasih, Pak. Kompak-kompak selalu. Siap, Pak. Terima kasih, Pak. Ah. Dia ndak sarang pacar, Pak. Sarang pacar ajo lah, ko lah siang ari mah. Apak tu raso-raso nampak dek awak, Kak Jot. Di ma? Nomor 7. Cristiano Ronaldo, nomor 7. Real Madrid tu mah. Di baliho banyak emang. Caleg apo tu nah? Caleg mah. Caleg DPR RI nah. Sia? Nopi Chandra. Oh, tu Nopi Chandra. Oh, foto lagi lah. Ado baliak, eh? Ado baliak. Baliak 5.000. Ah, cukuik, cukuik. Walah, ilah. 5.000. Barang, bah. Oh, pakai kunci. Tinggal.